Peor a peor. Devolver. ¿Te sientes con la bicicleta o sin la bicicleta? ¿Cómo lo sientes? Si no me pasas la bicicleta y después me pasas la mano y saltas. No te voy ayudando. No, espera. ¿Está bien? Oh no, no posible. Bien. Está congelado. No puedo sacar el zapato. Ah, no puedo sacar los zapatos. No podía sacar los zapatos congelados. Ya sé, no lo que voy a hacer. Algo caliente.